Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la pizza-agi, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, ad rẓeɣ ɣer ɣur-s tlata tmellalin, akka i tettwalim. La pizza-agi ad nexdem la pâte-nni un peu liquide, mačči am la pizza-agi ad nexdem d'habitude, la pâte-nni quand même teṭṭef iman-is, tagi ad tt-id-nexdem, la pâte-nni ilaq ad tili un peu liquide. Dagi mi rẓiɣ tlata tmellalin-nni, dagi ad s-rnuɣ le thym, akka i tettwalim, zɛiṭra, neɣ les herbes de Provence, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, akka i tettwalim, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ata dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Akked lmelḥ, ad d-iniɣ à peu près nefs ṭunǧawt-nni lqahwa n lmelḥ. Hatay, ad s-nexdem ciṭuḥ n lmelḥ. Dagini uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad s-necɛel i lfour à 180 degrés wakken ad yeḥmu. Voilà, ad t-id-nheggi. Akken teẓram, lḥaǧa akk ayen yeɛnan la pizza, ilaq lfour ad yili yeḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ timellalin-nni, zɛiṭra, ifelfel aberkan, lmelḥ. Hatay mi i t-rwiɣ akkenni ciṭuḥ, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ dagini 120 millilitres uyefki. Ad s-ternu akken, mačči alamma t-id-tesseḥmam uyefki-nni. Dagi ad diɣen ad s-rnuɣ 120 millilitres diɣen n waman. Aman diɣ ad ilin d aman n rubini. Nniɣ-d 120 millilitres uyefki akked 120 millilitres n waman, akken i tettwalim. Hata dagi izad ciṭuḥ, ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ wakken ad twalim acḥal i s-xedmeɣ exact. 120 millilitres i d-nniɣ uyefki, 120 millilitres n waman. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagi daɣenni ad s-rnuɣ 50 millilitres n zzit. Hata akka i tettwalim, à peu près yeffeɣ-d rrbeɛ n zzit-agi, n lkas-agi, semḥewt-iyi, même pas nnefs. Voilà, 50 millilitres, 50 millilitres n zzit. Hata dagi ad ɛeddiɣ ad s-ternuɣ ɣer daxel le mélange-nni. Hata dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Voilà, fiḥel ma tesxedmem abatteur, akkagi s le fouet, ça suffit. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ 300 gram n lfarina, akka tettwalim. Dagi 300 grammes de farine, un sachet de levure chimique. Dagi nniɣ-d rriɣ-as 300 gram n lfarina akked tacekkart la levure chimique. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ lfarina-nni akked d liquide-nni. Ata iruḥ s leɛqel, s leɛqel, ad terwim alamma d ayen i twalam la pâte-nni-nneɣ tuɣal lisse. Hata akken i tettwalim. Ur telli ara liquide mliḥ mliḥ, mais atan akken i tettwalim. D'habitude la pizza nxeddem-itt-id akkenni, ccɣel c'est une pâte, c'est une pâte ara nemsel s ifassen-nneɣ. Tagini nniɣ-d ad tili un peu liquide, akken i tettwalim, am akken ad nexdem muskučču. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau-nni n lfuɣ, aberkan-nni n lfuɣ. Xedmeɣ-as le papier cuisson iwakken ur tettenṭaḍ ara le plateau-agi, neɣ xemwet ciṭuḥ n zzit akked lfarina. Entre un mélange n lfarina akked zzit, ad tdehnem yes aplateau-nwen, ad tesmirem la pâte-agi-nni iwakken la pâte-nneɣ ur tettenṭaḍ ara le plateau-agi. Hata akka i tettwalim, dagi mi d-t-id-smireɣ akk akka gar le plateau-agi, dagi ad tessiyim ad tzerwɛem akk akkagini la pâte-agi-ni, akken i twalam. Wakken ur tettɣimi ara yiwet lǧiha zuret, yiwet lǧiha d tarqaqt. Hata tzemrem ad teṭṭfem plateau-agi, ad tewtem akka sufella le plan de travail une ou deux fois akkenni, ad tt-iṭali weḥd-s. Dagi gezmeɣ ciṭuḥ lebṣel, akka i tettwalim, d les petits morceaux. Dagini xedmewt les légumes i tḥemmlem. Et en même temps, la pizza-yagini bac ad ččen warraw-nwen ciṭuḥ les légumes. Dagi ad skecmem les légumes ar daxel-agini, ur ttfiqin ara. Hatay, dagi ad s-rnuɣ nnefs tfelfelt-nni n ṭerci tazeggaɣt. Ad tgezmem diɣenni d les petits morceaux, lxeḍra-nwen irkel akk ad s-tgezmem d tamecṭuḥt. Hatay, dagi nniɣ-d d ifelfel n ṭerci, ur qerriḥ ara. Ṣafi, ad s-xedmeɣ akka ciṭuḥ uzeggaɣ-agi, ciṭuḥ uzegzaw-nni, bac ad ɣ-id-tefk la couleur. Et en même temps, nniɣ-d arraw-nwen ad ččen ciṭuḥ n lxeḍra. Hata dagi mi t-gezmeɣ, mi gezmeɣ akk tifelfelt-nni, akka i twalam d les petits morceaux, xedmeɣ-tt d imectiṭuḥen i wakken dqiqa ad yeww. Ad tt-rnuɣ akk akka sufella. Nniɣ-d lxeḍra xedmut ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ma tḥemmlem aqerḥan, rnut-as, gezmut-as akkenni ciṭiṭuḥ ifelfel aqerḥan. Hata dagi diɣen ad d-rnuɣ akkagini tazegzawt-agi. Diɣen d les petits morceaux am tzeggaɣt-nni. Ad tgezmem akka d tamectiṭuḥt. Tetteffeɣ-d la pizza ayecki-tt, d taẓidant, xfifet. Hata dagi ad ɛeddiɣ akk ad s-rnuɣ ifelfel-nni n ṭerci akken i twalam, tefka-d la couleur. Hata dagini ad s-rnuɣ ṭumaṭic, nniɣ-d ayen i yellan deg ufrijidir. Voilà. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ṭumaṭic akken i twalam, dagi ṭṭfeɣ-d nnefs n ṭumaṭic, gezmeɣ-tt daɣen d les petits morceaux. Ad tt-xedmeɣ akk akka daɣen sufella la pâte-nni. Alors, yella ifelfel-nni n ṭerci azeggaɣ akked d uzegzaw, yella ciṭ n lebṣel, ciṭuḥ n ṭumaṭic. Akka i tettwalim, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ukbal, le maïs. Hatay, u mačči zeɛma ilaq ad txedmem ayen i xedmeɣ nekkini. Nniɣ-d ayen i yellan daxel n ufrijider, tzemrem ad t-id-txedmem yernu d la pizza. Mačči d ad tt-teǧǧemt ad d-tali, ad s-terẓem tallu, yiwet dqiqa ad tt-id-teswejdemt i warraw-nkent. Dagi ṭṭfeɣ-d la viande hachée, dagi bien sûr ur tt-ssewweɣ ara. Neɣ ad s-txedmem le thon, neɣ ad tt-id-txedmemt kan akka s lxeḍra, mačči alamma s weksum. Nekki dagi xedmeɣ-as la viande hachée, akken i twalam, rniɣ-as ciṭiṭuḥ kan le fromage râpé, nekki xedmeɣ dagi la mozzarella, ciṭiṭuḥ kan, ur s-ttḥawalet ara aṭas, rriɣ-tt à 180 degrés, mi twalam truḥ ad teww akkenni, ad s-rnuɣ sufella le fromage daɣenni. Akka i twalam, ad tt-neǧǧ juste diɣenni ad d-yizwiɣ sufella, ad d-yebdu, ad d-yefsi le fromage-nni, dayen tewwa. Nniɣ tetteffeɣ-d la pizza, Allah ibarek, teffeɣ-d d taẓidant, d taxfifant, yernu yiwet dqiqa ad tt-id-teswejdemt. Akken teẓram mi yeḥma lḥal deg unebdu, ḥaca annect-agini kan akk ara ɣ-iselken. Yernu akken teẓram, la plupart igerdan ḥemmlen akk akkagini les pizzas. Azɣal-agi ur nezmir ara nečč lmerqa, ur nezmir ara. Ata yiwet dqiqa ad tt-id-teswejdem. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo. S tezmert-nwen.